بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нобэ ди дерс Тхьэм жиӏэмэ фикъхым щыщыну нэмэзым и щӏыкӏэм. Арат ар дызыхэтыр пщӏэжу щытмэ. Нэмэзым рукн, уаджиб, суннэ, мустахьэб жиӏэхэр зэфӏэкӏри, абы иужькӏэ щӏэныгъэлӏхэм къагъэзэжри, нэмэзым и щӏыкӏэр псори зэгъусэу зэжаӏэж, псори хэту абы. Рукнри, уаджибри, суннэтри псори хэту и щӏыкӏэр зэ къыбгурагъэӏуэж. Аращи, иджыту нэмэз щӏын и гугъу къыщытщӏым дей, мыр рукнщ, мор уаджибщ, мор суннэ жиӏэу къыхэщыну, ауэ и щӏыкӏэ къудейрэ нэхъ къыхэщ. Зы рэкаатыр зэращӏыр дыблэкӏа дэ. Етӏуанэрей рэкаатыр япэрейм ещхьщ, ара? Аращ япэм щыжыпӏар дыдэми жыпӏэжынура. Ауэ япэм жытӏа гуэр иджырикӏи къыхэхуэнкӏэ хъун мыбдежым дей сэждэм дей къыщыщӏэдзэжынщи, сэждэм нэса цӏыхур и щхьэ ирихьэха. Мис а сэждэр зиӏысыр зэщыра сэждэм узэригъэгупсысыр, абы хэлъыр сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхум Аллахь Тэхьэлам зыхуигъэлъахъшэура, хуигъэцӏыкӏура. Нэхъ лъахъшэху, нэхъ лъахъшэу зепхьэхыхукӏэ Аллахь Тэхьэлам дей нэхъ лъапӏэ ухъура. Аращи, уи щхьэр ибохьэх, ибохьэхри уеблэмэ уи лъакъуэ зытет щӏыпӏэм дей тыболъхьэ. Ауэ зытеплъхьэр сыт? Зытеплъхьэр цӏыху щхьэкӏэкъым щыщыӏэ. Е уэ ухуейуэ уэ уи щхьэ зыфӏэфӏыныгъэм къыхэкӏыу, атӏэ укъэзыгъэщӏа Аллахь Тэхьэлам папщӏэ. Цӏыхур цӏыхум Аллахь Тэхьэлам щхьэ и щхьэ иришэхыу щытмэ, ирихьэхмэ, Аллахьым еӏэт жиӏэу къакӏуэ хьэдис. Мыри абы ещхьщ. Аллахьым щхьэ зыбошэх, зыбохьэхри, мис абы къыхэкӏыу уиӏэтыну Аллахь Тэхьэлам икӏи. Мис ар уи гум илъын хуейщ сэждэ щыпщӏым и дей. Абы къикӏрази, сэждэм ущыкӏуэм дей япэ ехын хуейр уи гура, уи гура щӏым теплъхьэр, ӏэпкълъэпкъыр томылъхьэ ипэкӏэ. Мырауэ ар пщыгъупщэрэ уи ӏэпкълъэпкъкӏэ уи сэждэр зэрыбгъэдэхэныр, нэхъ екӏу зэрыпщӏыным уегупсысурэ мыдрей абы хэлъын хуей дыдэр пӏэщӏэхуу щытмэ, мэкӏуэд нэмэзым и мыхьэнэр. Мис абы ипкъ иткӏэ цӏыхухэр лъэныкъуитӏу зэрищӏыкӏауэ щытщ. Зы гупыр нэмэзым и сурэтым нэхъ йолӏалӏэ. Тэджын, тӏысын, зэщыр Къурӏэным и еджэкӏэ, нэгъуэщӏ бзахэм ар нэхъ дахэу зэращӏыным йолӏалӏэ. Адрейр нэхъапэр гуращ ари, гум и щытыкӏэм нэхъ йогугъу, ауэ мыкӏэ нэмэзым и щӏыкӏэ, и зэхэлъыкӏэхэр ауэдэу ящӏэкъым. Щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыу. Дэтхэнэра а тӏум нэхъыфӏыр? А? Тӏури щӏагъуэӏэ? А? А? Тӏури зэгъусэ хъуу щытмэ, итӏанэ ар екӏу щыхъур нэмэзыр. Ар мыбдей закъуэм, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэм и дежи куэдрэ къыщыхощ ар. Мис а фикъхэр нэхъ зыджа цӏыхухэр зэлӏалӏэр ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжьыра. Мыдрей а мис а тасэуф жыхуаӏэр, суфизм жыхуаӏэр, мис ар абы нэхъ дихьэхахэр зэлӏалӏэр гура, гум къилъадэ ижыж а гупсысэкӏэхэм ахэр нэхъ йолӏалӏэри, абы ехьэлӏауэ ахэр нэхъ япэ йощ, кӏуэ абы ӏэджэ мыхъумыщӏи халъхьэ абы, ауэ езыр къапщтэу щытмэ, а лъэныкъуэмкӏэ ахэр нэхъ япэ йощ. Мис апхуэдэу диным, зы гупым диным щыщ зы ӏыхьэм къищтэри мыкӏэ иувыкӏа, мыдрейми зы ӏыхьэ къищтэри мыкӏэ иувыкӏа. Аллахь Тэхьэлами а журтхэм теухуауэ фи тхылъхэм ит зы ӏыхьэр вгъэзащӏэу, мыдрей ӏыхьэр фымыгъэзащӏэу ара жиӏэу зэрызыхуигъэзам ещхь мэхъу муслъымэнхэм я зэхэтыкӏэри. Щӏызэгурымыӏуэжыр, щӏызэтемыхуэр, зы псалъэмакъ я зэхуакум къыщӏыдэхъуэри мис апхуэдэу лъэныкъуэ зырызыгъуэу бгъэдохьэхэр аращ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, цӏыхухэр. Мырауэ диныр зэрыщыту, зэрызэгъусэу. къыздащтатэмэ, псалъэмакъыр куэдкӏэ нэхъ мащӏэ хъунут. Кӏуэ зыкӏи узытемыхуэу зы ухъуфынукъым абы. Ухъун хуейуи уи пщэ дэлъым. Ауэ узытемыхуэ пэтрэ ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжь гуэрхэр итӏани уигукӏэ узытехуэу щытмэ, ара узыхуейр икӏи мис абы узыкъуигъэувэну ӏуэху зыдигъэщӏэну. Тэмэм? Мис апхуэдэу уи ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжьри, уи гум илъри зэтехуэу нэмэз пщӏымэ, мис итӏанэ а нэмэзым теухуауэ нэмэзым цӏыхум ӏей иригъащӏэкъым, мыхъумыщӏэ иригъащӏэкъым, жери а Къурӏэным итым мис итӏанэ къыщыпхэщынур. Мырауэ нэмэзым узэрыхыхьари укъызэрыхэкӏыжари тӏури зыуэ щытмэ, зыри хыумыхауэ дура нэмэзым. Итӏанэ а сэждэм ущыщыӏэкӏэ нэхъ узэгупсысын хуейхэм щыщщ Аллахь Тэхьэлам цӏыхум сэждэ зытрищӏыхь ӏэпкълъэпкъхэр жыхьэнэмэ мафӏэ къеӏусэну хьэрэм ищӏащ жыхуиӏэр. Цӏыху муслъымэныр гуэныхь къихьарэ, а гуэныхьыр Аллахь Тэхьэлам жыхьэнэмэкӏэ иригъэпшыныжыну щытмэ, абы хэт пэтрэ итӏани а сэждэ зэрищӏа ӏэпкълъэпкъым къылъэӏэсыну. Мис ар уи нэгу къыщӏэбгъэхьэу абыи къыслъэмыӏэсыну икӏи Алыхь мыдрейми къылъумыгъэӏэс, сэ абыхэм ящыщ сумыщӏ жыпӏэу, мис абыи уегупсыс мэхъу. Сэждэм ущыщыӏэм и дей. Адэкӏэ сэждэм ущыщыӏэм и дей ӏэпкълъэпкъ теухуауэ узыхуэсакъын хуейхэм щыщ жытӏащ ар. Уи ӏэр дэн дей здэщыӏэн хуейр? Е уи тхьэкӏумитӏым хуэзэу угъэӏылъра, е уи дамитӏым хуэзэу угъэӏылъ. Тӏум хуэдэуи щыӏэщ. Ауэ къэӏэтауэ, сыт хуэдэу, щӏэӏэтауэ. Абы хуэсакъыу щыта, алейхи сэлату уэсселам. Уеблэмэ, сахьабэхэм ар ялъэгъуа иужькӏэ, апхуэдизу, алейхи сэлату уэсселам, абы хуэсакъти, яфӏэгуэныхь хъууэ уеблэмэ. Модизу хьэ и гугъурэ мыбы жаӏэу. Итӏанэ нэгъуэщӏ хьэдисхэми зэрыхэщыжымкӏэ хужь, щхьэц цы тхъуар плъагъуу мис апхуэдэу зыкӏэщӏихт. Итӏанэ мэл е щынэ ар кӏэщӏэкӏыфын хуэдэу, абдежым дей дэкӏыфын хуэдэу, мис апхуэдэу зыкӏэщӏихт. Тэмэм? Ауэ зэрыщытын хуей сэждэр. Ауэ ар Ауэдэу пщӏымэ, нэгъуэщӏым зэран ущыхуэмыхъуным дейра. Армырауэ нэгъуэщӏым зэран ухуэхъуну щытмэ, ауэдэу щыпщӏкӏэ пщӏы хъунукъым. Жэмыхьэтым ухэту, сатырым. Ауэдэу пщӏымэ, къыбгъэдэтым зэран ухуэхъуну. Ауэдэм дей а суннэтыр бгъэзащӏэ хъуну. Муслъымэным зэран ухуэмыхъуныр уаджиб. Мор суннэ. Япэ игъэщыпхъэр уаджибра. Суннэ сощӏэ жыпӏэу уаджиб гуэр къэбгъанэ хъуну. Тэмэм? Ауэ ауэдэм и дей, ауэдэ щхьэусыгъуэкӏэ а суннэр къэбгъанэу щытмэ, псапэ Алыхьым къуитыжыну пщӏауэ хуэдэу ар. Абы щытмэ къыщӏэбгъэнар щхьэусыгъуэ гуэркӏэ, абырэ нэхъапэж гуэр щхьэкӏэщ. Тэмэм? Уеблэмэ цӏыхум зыри имыщӏэ пэтрэ япэм ищӏу зэрыщытам папщӏэ къретыж и псапэр Алыхь Тэхьэлам, ара? Цӏыхур сымаджэ хъумэ е гъуэгу техьэу щытмэ, жи. А узыншэу щытам щыгъуэ е унэм дэсу щытам щыгъуэ ищӏу илэжьу щытам хуэдэ и псапэ кърет, жи Алыхь Тэхьэлам. Тэмэм? Аращи, абы хуэсакъын хуей. Итӏанэ, мыдэ ар модэ зэрыпщӏым хуэдэуи, уи ныбэр уи лъакъуэм е уи кум къытепӏэтыкӏын хуей, яни жьы хэмылъу къэӏэтауэ щытын хуей. Ауэдэу икӏи куэмрэ мыдрей лъэдиймрэ зытемылъу ари къэӏэтауэ щытын хуей. Тэмэм? Ауэдэ сэждэ зэращӏыр. Ауэ ар икӏи зэпӏэзэрыту, егъэлеяуэ щымыту. Языныкъуэм ирагъэлейри адэкӏэ мэкӏуэӏуэ. Уеблэмэ мыр щылъщ, щылъым нэхъ пэгъунэгъущ жыпӏэу кӏыхьыӏуэу сэждэ зыщӏ щыӏэ. Ар хъуну ику иту щытыну хуейуэра, мис а зыхуэсакъыпхъэхэм ухуэсакъыу. Тэмэм? Хэт атӏэ зыгъэлъагъуэнур ауэдэ сэждэ щӏыкӏэ? Хэт нэхъ лӏыгъэ зиӏэр? Мухьэмэд и ӏэ къегъэлъагъу. Тэмэм. Мыдрей-щэ, а уи ӏэр иджыри нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу щыта? Нтӏэ, мис ари мэхъу. Уи лъакъуитӏыр-щэ? Зы бгъэдэтыну, хьэмэ зэкӏэщӏэхауэ щытыну? А? А? Тӏум хуэдэуи хъуну. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм зэпэщӏэхауэ щыт жаӏэ. Лъэгуанжьитӏыр зэпэщӏэхам хуэдэ, лъакъуитӏри апхуэдэу къонэ. Уеблэмэ, ущыщытым и дей а я зэхуакум дэлъ хабзэ хуэдиз абыи къыбогъанэ жаӏэ, яни ӏэпхъуамбиплӏ тращӏыхьауэ щыта. Мис апхуэдиз абыи къыдыбонэ жызыӏа щыӏэ. Языныкъуэхэм лъэгуанжьитӏыр зэкӏэщӏэхами, лъакъуитӏыр зэгъусэ зэдыбощӏ жаӏэ. Ар къызыхахыжар Аиша радиаллаху анхьам къиӏуэтэжара. Зэхэфха ар? Лӏо? Жэщым-тӏэ къилъыхъуэрэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи ва сэллэм мо кӏыфӏым и лъакъуитӏым си ӏэр лъэӏэса техуащ жери. Си ӏэр, и ӏэр и лъакъуитӏым лъэӏэсауэ мис апхуэдэу къыхощыжри, аитӏу зэбгъэдэмытатэмэ, зэуэ зы ӏэмкӏэ лъакъуитӏым лъэӏэсыфынутэкъым, жаӏэ. Тэмэм? Блэмэ, абы и мызакъуэуи Ибн Хъузеймэ и тхылъым, хьэдис тхылъым, занщӏэу Пейгъэмбар саллаллаху алейхи ва сэллэм лъакъуитӏыр зэбгъэдигъэувэу щытащ жиӏэу къызыхэщыж щыӏэ. Тэмэм? Ар ара? Уи ӏэр къэӏэтауэ щытын хуей, уи ӏэр теплъхьэ хъунукъымэ щӏым. Щӏым теплъхьэу щытмэ, сыт ар зэщхь хъур? Дэ, мис ар хьэм ещхь зэрыхъум папщӏэ, хьэм и щысыкӏэм е щылъыкӏэм зэрещхьым папщӏэ игъэдахэкъым ар. Дэ цӏыхум муслъымэным езым и дуней тетыкӏэ иӏэжщ, хэӏэтыкӏауэ. Нэгъуэщӏ диным итхэми, нэгъуэщӏ хабзэ зезыхьэхэми заригъэщхьыну къыхуидэ. Цӏыхухъур цӏыхубзым зригъэщхьыну къыхуидэ. Цӏыхубзми цӏыхухъум зригъэщхьыну къыхуидэ. Уеблэмэ абы и лъабжьэжкӏэ цӏыхум зебгъэщхьыну щимыдэкӏэ, хьэкӏэкхъуэкӏэм, псэущхьэм зебгъэщхьыну къыпхуидэн. Хьэкӏэкхъуэкӏэхэми нэхъ нэхъ икӏахэм щыщ. Хьэм зебгъэщхьыну идэ. Нтӏэ, имамым иужь уитщ. Имамым сэждэр кӏыхь ищӏа. Псом хуэмыдэу ар тарауихь сытхэм дей е тэхьэджудхэм дей кӏыхь ящӏ хабзэ. Ара? Ауэдэм и дей пхуэӏыгъкъым. Къыптохьэлъэ, уезэша. Лӏо пщӏэнур ауэдэм дей? Теплъхьэ хъуну щӏым? Щӏым бгъэӏэлъ хъуну? Хъунукъым жаӏэ, щӏым умыгъэӏэлъ, атӏэ абы нэ нэхъыфӏыр а хьэм ещхь мыхъун щхьа уетӏысэх хуэдэу, яни а уи лъэдиймрэ уи куэмрэ нэхъ зэгъусэу пщӏыуэ, нэхъ цӏыхум нэхъ зигъэлалэу, абыкӏэ зигъэпсэхуныращ жаӏэ абы и ӏэмал. Ар имамым иужь ущитым и дейра, ауэ ущизакъуэм и дей-щэ? Лӏо пщӏэнур? Щизакъуэм дей абы нэбгъэс хъунукъым, тӏэ. Абы щӏынэбгъэсын щыӏэ къыптехьэлъым. Тэмэм. Сэждэм щыӏэу Субхьанэ Раббиял А'ла жеӏэ. Субхьанэ жиӏэмэ, хэпӏэтыкӏыр Аллахь Тэхьэлэ сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми. Рабби жыпӏэмэ, си Тхьэ жыпӏэра? Си Тхьэ. Си Тхьэу лъагэр е нэхъ лъагэр хузоӏэтыкӏ сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми. Мыдей Субхьанэ Раббиял А'ла жыпӏэр. Рукуӏым дей Субхьанэ Раббиял Азим. Мыдей Аль-А'ла нэхъ щӏыхагъэувар щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ мыдей нэхъ къокӏу. Пщымэ цӏыхур лъахъшэ хъуа мыдей. Лъахъшэ щыхъуам дей Аллахь Тэхьэлэм и лъагэныгъэр нэхъ къыхигъэщыну къокӏу, жаӏэ. Абы ещхьу сэхьэбарэ. Гъуэгум щытетым и дей лъагапӏэ дэкӏуеймэ, лӏо жаӏэу щыта? Тэкбир ящӏу щыта? Аллаху акбар. Лӏо щӏыжаӏэу щытар ауэдэ? Лӏо абы хэлъ? А? Цӏыхур лъагапӏэ дэкӏуея, гъуэгум тету дэжея е дэкӏуея. Ауэдэм и дей цӏыхум зыгуэру зыкъыщыхъужынкӏэ хъунущ жаӏэ, лъагэ щыдэкӏуеям и дей. Мис а гупсысэр лъэныкъуэ иригъэзын папщӏэ, иригухын папщӏэ, Аллаху Акбар жеӏэ. Яни Аллахьым нэхъ ини нэхъ лъаги, нэхъ ин зыри щыӏэ, жиӏэу езым зещӏэж, зыкъецӏыхуж. Къех, къыщеххэм и дей тэсбихь ящӏ, Субхьан Аллах жиӏэу. Абдежым дей ар нэхъ къокӏу. И лъабжьэм ущыӏэм дей а ныкъусаныгъэуэ узыхыхьам Аллахь Тэхьэлэр хэпӏэтыкӏ хуэдэ. Тэмэм? Дапщэрэ зэрыжыпӏэр Субхьанэ Раббиял А'ла? Суннэ бгъэзэщӏэн щхьэ щэ жыбоӏэ, ара? Ауэ абы щӏигъуу нэгъуэщӏ зыгуэрхэри щыӏэщ. Ари щӏыбгъу хъуну, псом хуэмыдэу уи закъуэ щыпщӏым и дей. Мис а Суббухь, Къуддус, итӏанэ сыт? Раббул малаикати уэр рухь жыхуиӏэр. Е Субхьанак Аллахумэ Раббана уа бихьэмдика Аллахуммэ гъфир ли. Крепостым итщ, ара? Мис ахэр щӏигъуу жыпӏэмэ нэхъыфӏщ, псапэри нэхъыбэ мэхъу. Ар жиӏа, итӏанэ сыт ищӏэр? Аллаху акбар жери къызэфӏотӏысхьэж, ара? Ауэ Аллаху акбар дапщэщ щыжиӏэр? Дэн дей? А? Щригъажьэм и дей, е иуха иужькӏэ, е зэхуакура? А? Щым хуэдэу ихъура? Ауэ ӏимамыр бгъэдыщытым Щым хуэдэу им дей хъууэ жаӏауэ щыӏэм сэ. Ар ауэ щыхыхьэм дейра? Мыдей и зэхуакум дэту жыӏэпхъэ щыӏэ. Тэмэм? Щытмэ, зыкъомыӏэт щӏыпӏэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Аллаху Акбар. Субхьанэ Раббиял А'лам щыщ зикр хуэдэу жыпӏам хуэдэу мэхъу. Абы езым и дуа, абдежым дей езым и зикр иӏэжщ сэждэм. Абы щыщкъым Аллаху Акбар. Мыдэкӏэ укъэтӏысыжа иужькӏэ жыпӏэми, а укъэтӏысыжа иужькӏэ езым и зикр иӏэжщ, ара? Абы хэбгъэзэрыхьа мэхъу мор. Аращи, мобыи мыбыи щымыщу я зэхуакум дэтын хуейуэра? Ара а зейри зэхуакум дэту жыбоӏэ. Къотӏыс, дауэ дауэдэу укъызэрытӏысыр? А? Сэждитӏ зэхуаку дауэдэу зэрыщысыр? А? Я Мухьэммэд дыгъэлъагъу. Лъакъуэ сэмэгур абы утотӏысхьэ, ара? Мыдрейр зыфӏыбогъэувэ. Лъакъуэ ижьыр зыфӏыбогъэувэ. Мис ауэдэу зэрыщыс. Тэмэм. Языныкъуэхэм лъакъуитӏри зэфӏэту ущысщ жызыӏа щыӏэ, сэждитӏ зэхуаку. Мыбы теухуауэ Ибн Аббас, радиаллаху анхум, ауэдэ суннэтыр жиӏауэ къаӏуэтэж языныкъуэхэм, ауэ ар зэрыжаӏэмкӏэ нэхъ ипэӏуэкӏэ щыӏа ӏуэхугъуэ гуэр, ауэ иужькӏэ драхьеижахэм щыщу. Мис а рукуӏым и щӏыкӏэм ещхьу. Рукуӏыр дауэ дызэращӏу щытар япэм щыгъуэ къыщежьам? Тӏэ, мис абы ещхьу. Мыр икӏи а нэсхъ ящӏахэм щыщ жаӏэ. Аращи, нэхъ тэмэмыр найтӏэ къызэригъэлъэгъуам хуэдэу щысынра. Сэждитӏ зэхуакум зикр иӏэ-тӏэ. Тӏэ нэмэзым зыри жумыӏэу щэхуу ущысыну зыри яӏэм. Ара? Дэн дей зыгуэр жыбоӏэ. Ауэ сытми узэрыщэхумкӏэ ибадэт блэжьу ауэдэ хэткъым нэмэз. Аращи, мыбдеж жыбоӏэ, Рабби гъфир ли. А? Рабби гъфир ли ар нэхъ кӏэщӏ дыдэра? Нэгъуэщӏи къыпытуи щыӏэщ. Ауэ абы ипэкӏэ уи ӏэр дэнэ здэщыӏэн хуейр? Дауэ зэрыщылъын хуейр? А. Уи ӏэр хэт уи куэм телъынущ, ауэдэуи къокӏуэ, уи куэм тебгъэлъ хъуну. Хэт лъэгуанжьэм нэхъ пэгъунэгъущ. Тэмэм? Сэмэгур гурыӏуэгъуэ. Ауэ ижьыр дауэдэ зэрыщытынур? Мис ар сэмэгум зэрытелъым хуэдэ къабзэу ижьми телъынущ жаӏэ языныкъуэхэм зы аттахьиятыр къыщеджэм и дей уи ӏэр зэрыщытым хуэдэу щыбгъэтынущ жаӏэ сэждитӏ зэхуакуми. Дауэдэ зэрыщытыр уи ӏэр аттахьиятым и дей? Е ӏэпхъуамбитӏыр щӏыбогъашэри, мы ику итымрэ мы ӏэпхъуамбэпшхуэрэ муэдэу зэрыбогъэубыдри, мыдрей къэӏэтауэ. А? Щыбогъэт. Е мы щыр зыбгъурыболъхьэри, мыри абы ябгъурыболъхьэжри, муэдэу щыту жаӏэ. Ар хьэтэ а сэждитӏ зэхуакуми апхуэдэу щытмэ нэхъыфӏ жызыӏэ щыӏэ. Языныкъуэхэм телъыну жаӏэ, сытми тӏури хъуну. Ар фщӏэн щхьэ жытӏэура. Тэмэм. Рэбби гъфир ли, ар нэхъ мащӏэра. Абы щӏызгъун жыпӏэу щытмэ, нэгъуэщӏхэри щыӏэ. Рэбби гъфир ли, уэрхьэмни, уэхдини, уафини, уэрзукъни, уэджбурни. Мис ахэр зэгъусэу къеджэу щытмэ, нэхъыфӏщ, уи псапэри нэхъыбэ хъуну. Рэбби гъфир ли жиӏэмэ, лӏо къикӏыр? Я Аллах, къысхуэгъэгъу, жыпӏэура. Пхуигъэгъуну сыт? Гуэныхь. Гуэныхь уимыӏэмэ-щэ? А? Хьэ фыдыхьэшхрэ? А? Зыгуэрэ сымаджэм щӏэупщӏэну кӏуати, жи. Сымаджэм-тӏэ жраӏэхэм щыщ Алыхьым уигъэкъэбзэж жиӏэу. Яни а гуэныхьхэм мы узым дегъэкӏуэд жиӏэу. Мор къэгубжьауэ зыгуэрти, ар щыжриӏэм нэхъри къэгубжьащ. Сыт игъэкъэбзэжыну, сыт къэхъуар, жери жи. Сэ сщӏар сыт, жери жи. Ауэдэ зыкъызыщыхъуж щыӏэ, гуэныхь зыри имыщӏауэ, шэм хуэдэу тхьэщӏауэ. Аращи, уолъэӏу, Рэбби гъфир ли, си Тхьэ, къысхуэгъэгъу, жыбоӏэ, яни уи гуэныхь, ар цӏыкӏуми инымикӏи. Ар къызытекӏыжар а псалъэр хьэрыпыбзэм мигъфэр жери а. Мигъфэрыр а щхьэм гъущӏым къыхэщӏыкӏауэ гъэзэуатхэм деж щатӏагъэра. Лӏо абы зэреджэ? А, адыгэбзэкӏэ сыт абы зэреджэ? А, абы зебгъэса? Сыт жиӏа? А, тажыр ар, тажыр ара корона жыхуиӏэра? Абы укъимыхъумэнкӏэ хъун, абы ущыгугъыу хъуну. Нтӏэ, ар къызытекӏыжаращ, ар щыжыпӏэм и дей а гуэныхьхэм я я зэран къыумыкӏыжын хуэдэу, ар къыплъэмыӏэсын хуэдэу уелъэӏура Аллахь Тэхьэлам. Ирхьэмни жыпӏэмэ-щэ? Гущӏэгъу къысхуэщӏ, гущӏэгъу къысхуэщӏ. Яни игъфир ли жыпӏэу щытмэ, щыӏэ гуэр пщхьэщихыну, ирхьэмни гущӏэгъу къыпхуищӏыну, яни дяпэкӏэ ауэдэ къыпщимыгъэщӏыну. Зыр щыӏэ гуэр зэран къыумыкӏыжын щхьа ӏуихыну уолъэӏу, мыдрейр зыгуэр къыпхуищӏэн щхьа. Тэмэм. Урзукъни жыбоӏэ, ризкъ къызэт жыбоӏэ, ерыскъы. Лӏо а псалъэм къикӏыр? Ерыскъым сыт къикӏыр? А? Шхын ара? Дэ сыт? Упсэун щхьа узыхуэныкъуэ. Шхын, щыгъын, унэ, машинэ, ара? Ахэр хьэмэрэ сыт? Ахэри къеубыд, нтӏэ. Ауэ абы и закъуэкъым абы къиубыдыр. Псэун щхьа диным ухуэныкъуэӏэ? А? Ухуэныкъуэ, уеблэмэ псом япэ итщ ар. Мис ари къеубыд. Дин теухуауэ, иман, щӏэныгъэ, ари къуитыну. Аращи, ерыскъы къызэт щыжыпӏэм и дей, дин ӏуэхури, дуней ӏуэхури уи нэгу къыщӏэбгъэхьэн хуей абдежым дей. Тэмэм? Уафини жыбоӏэ. Афэр аль-муафа жыхуиӏэр узыншагъэра, узыншагъэр къызэт жыбоӏэ. Ауэ цӏыхур узыншэмэ-щэ? Лӏо абы къригъэкӏыну? А? А, сыгъэузыншэ жыпӏэу. А? Е суннэщ ари, суннэ згъэзащӏэу жызоӏэ жыбоӏэ. Тэмэм? Сымаджэмэ, Мис а узыр щхьэщихыну Алыхьым елъэӏу. Узыр ӏэпкълъэпкъ узу щытынкӏэ хъун, узыр иджыри сыт хуэдэ уз щыӏэ? Гууз. Гуузри а сыт къикӏыр гуузыр? Пхэнжыр къызгурыӏуэн щӏэсынкӏэ хъун дежым де. А? Нтӏэ? Фӏэщхъуныгъэм теухуауэ уз. А? Ар нэхъ шынагъуэ мыдрейм нэхъ куэдкӏэ. Ара? Иджы егъэлеяуэ куэдщ ауэдэ узхэр. Мыдрей узхэр зэрыкуэдым ещхьу, уеблэмэ нэхъыбэжыр гуузра. Мис абы икӏи ущихъумэну Аллахь Тэхьэлам уолъэӏу. Мис ар псори уи нэгу къыщӏыбогъэхьэ. Уджбурни жыбоӏэ. Уджбурни. Ари хэтщ абы. Уджбурыр зыгуэр къутауэ щытмэ, ар ищӏыжынра, пхуищӏыжынра Аллахь Тэхьэлам. Ани зыгуэр хэщӏа е къута, мис ар пхузэтригъэувэжыну Аллахь Тэхьэлам уолъэӏу. Ар плъагъу гуэр е зыхэпщӏэ гуэру щытынкӏэ хъун, умылъагъу гуэру щытынкӏэ хъун, тӏумкӏи уолъэӏу. Ирхьэмни щыжыпӏэм и дей гущӏэгъу къысхуэщӏ жыпӏэмэ, ар щытмэ абы псори къеубыд жаӏэ. Псори хеубыдэ абы. Нтӏэ щыхиубыдэкӏэ мо къомыр хьэ къыщӏыбгъурэ? А зымкӏэ зэфӏэбгъэкӏмэ, нэхъыфӏа? А? Дуа, тӏэ, дуа нэхъыбэу къызэпищэхукӏэ, а? Псом хуэмыдэу ар суннэм къыщыкӏуам и дей нэхъыфӏщ. Тэмэм? Абы и щхьэусыгъуэр япэрауэ, дуар гьибадэт. Гьибадэтыр нэхъыбэу блэжьыхукӏэ, уи псапэри нэхъыбэ. Етӏуанэрауэ, уэ дуа зыхуэпщӏу узэлъэӏур Аллахь Тэхьэлара. Аллахь Тэхьэлэм нэхъыфӏи, нэхъ лъапӏи щыӏэ. Абы уепсалъэ хуэдэура, фӏыуэ плъагъум, пщӏэ зыхуэпщӏым нэхъыбэрэ уепсэлъэхукӏэ нэхъ къыбощт. Мис абы тету нэхъыбэ бощӏ. Итӏанэ Ауэдурэ къыщыщӏыбгъум и дей, зэуэ уигу къэмыкӏыжа гуэрхэр уигу къокӏ абдежым дей, гуэныхьхэм теухуауэ. Цӏыхум-тӏэ щогъупщэж, зэман текӏыу щытмэ, щогъупщэж ищӏахэри нэгъуэщӏар икӏи. Мис а нетӏрейм ещхьу къабзабзэу зыкъыщыхъужу мэхъу. Щытум дежым дей нэмэз дахэ цӏыкӏуу екӏуу ищӏауэ щытмэ, езым хуэдэ щымыӏэу, зэуэ зыкъыщыхъужынкӏэ хъун дакъикъэм. Ауэ Мис а дуам ещхьу къыщӏигъум къыщӏигъуурэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр игу къэкӏыжынкӏэ хъун. Ахэр игу къэкӏыжа иужькӏэ щӏым хегуэ цӏыхур абы. А? Зыри зэримыӏысыр, зэрымыхьэнэншэр, куэд зэрыбгъэдэлъыр къещӏэж итӏанэ къыгуроӏуэж. Мис а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым, Я Аллахь, цӏыкӏури инри икӏи, нахуэри щэхури икӏи, япэм сщӏари иужькӏэ сщӏари къысхуэгъэгъу жиӏэу щыта. Тэмэм? Ар ара? Ар псорикӏи сэждитӏ зэхуакура? Етӏуанэу икӏи Аллаху Акбар жери йохри, щехкӏэ я зэхуакум дэту Аллаху Акбар жеӏэри, етӏуанэрей сэждэри япэрейм ещхьу ещӏ. Ара? Итӏанэ абдей узыхуэсакъын хуейхэм щыщ сэждэм ущыӏэу Къурӏэн укъеджэ хъунукъым дэ. Къурӏэным щыщ ар занщӏэу къыхохуэ. Ауэ Къурӏэным къыхэха дуа гуэр, дуа хуэдэу укъеджэ хъуну. Псалъэм папщӏэ Рэббэна атина фи дунья хьэсэнэ жыхуиӏэр Къурӏэным хэт дэ. Абы укъеджэ хъуну. Абы укъыщӏеджэ Къурӏэн укъеджэну укъеджэракъым, атӏэ дуа пщӏыуэ укъеджэра. Ар сыт зэщхьыр? Цӏыхум гъусул телъу Къурӏэн къеджэ хъунукъым дэ, ара? Ауэ Къурӏэным щыщ дуа къеджэ хъуну. Уеблэмэ Аят аль-Курсийм къеджэ хъуну щыӏэ. Тэмэм? Абы укъыщӏеджэр Къурӏэн укъеджэн мурад уиӏэураӏым, атӏэ зыпхъумэну, зыщыпхъумэжыну укъеджэура. Цӏыхубзри ауэдэ къабзэ, цӏыхубз Къурӏэн къеджэн хуимытым и ӏуэхур ара. Абы адэкӏэ етӏуанэрей сэждэр зэфӏэкӏа иужькӏэ Аллаху Акбар жери къызэфӏоувэж. Ауэ дауэ къызэрызэфӏэувэжыр? Япэщӏыкӏэ и щхьэр къеӏэтра, итӏанэ и ӏитӏыр, итӏанэ лъэгуанжьитӏыр. Ара? И лъэгуанжьэмкӏэ, и лъакъуэмкӏэ щӏэрыӏэурэ къотэджыжра? Ара япэрей къэтэджыжыкӏэр? Етӏуанэрейр дауэду? Къотӏысри, итӏанэ къызэфӏоувэж и ӏэр дигъэпыкъурэ. Ара? Щыӏэ ауэдэ? къэтэджыжыкӏэр. Аитӏур щыӏэ. Ауэ нэхъыбэр зытетри, нэхъыбэр зытетыр япэрейра. А? Уи лъакъуэмкӏэ узэрыӏуэрэ укъэтэджыжыныра. Тӏууэ ягуэш ар. Зыр модрейра, мыдрейра етӏуанэу жытӏара, ещанэуи мыуэду щыӏэ жызыӏа щыӏэ. Щыӏэр цӏыхум и узыншагъэм теухуауэ зэ мыуэду ещӏ, зэ мыдрейм хуэдэу ещӏ жаӏэ. А? Дэтхэнэра нэхъ тыншыр абы укъызэрызэфӏэувэжынур? ӏэмкӏэ ущыцӏэрыӏэм дера? А? Ара? Тэмэм? Ара нэхъ тыншыр? Иджы бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмэ и нэмэз щӏыкӏэм къызэраӏуэтэжам уеплъу щытмэ, нэхъыбэу къыхэщыр а лъакъуэкӏэ къэтэджыжу щытауэра. Мыдрейр къэзыӏуэтэжар а Малик ибн Хьуэйрис жыхуиӏэр иужьу, иужь илъэсхэм къэкӏуа щӏалэр ар бегъымбар саллаллаху и дей къэкӏуа, и нэмэз щӏыкӏэр къыдэзылъэгъуа. Мис абы щыгъуэ ищӏу илъэгъуауэра ауэдэу. Ар икӏи зыхуахьыр щӏэныгъэлӏхэм хьэлъэ зэрыхъуар бегъымбар саллаллаху нэхъ и ныбжьыр хэкӏуэтауэ, нэхъ къэтэджыжыгъуей хъуати, ауэдэу ищӏт жаӏэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам нэхъ тынш модэу ӏуэхум пхузэфӏэгъэкӏынумэ, ар къигъэсэбэпу щытащ щыгъуэкӏи. Абы гуэныхь хэмылъмэ. Ара? Мис мыри абы ещхьура. Тэмэм? Аращи, мор суннэ укъуэдиящ жымыӏэу, зэ ӏэкӏэ зэ укъэтӏысыжу итӏанэ укъызэфӏэувэжын жыхуиӏэр. Тӏэ ущыхуэныкъуэм и дей къэбгъэсэбэп хъун суннэщ жыпӏэнуращ жаӏэ нэхъ тэмэмыр. Тэмэм? Псом хуэмыдэу ар ауэдэу къыбгурызыгъаӏуэм щыщ нэмэзым дэн дей сыт пщӏэуэ щытми, зикр гуэр иӏэ, ара? Зыгуэр жыбоӏэ. Мыбдей зыри жыпӏэкъым а ущытӏысым дей. А утӏысын хуей е утӏысмэ нэхъыфӏ жызыӏахэм абдей зыгуэр щыжыпӏэну жаӏакъым зырикӏ. А? Абы къикӏыр, абы къикӏыр нэмэзым щымыщура? Атӏэ ущыхуэныкъуэм дей хэбгъэувура? Тэмэм? Иджы уэ имамым иужь уит. Имамым ауэдэу ищӏым, занщӏэу къызэфӏоувэж. Уэ модрейр нэхъ суннэм нэхъ хуэбгъэфащэу, ар нэхъ къыхэпхыу щыт. Дауэдэу иджы зэрыпщӏын иужь ущитым и дей? Имам зэрищӏым хуэдэу занщӏэу къызэфӏэувэжыну, хьэмэрэ ущысу къызэфӏэувэжыну? А? А? Нэхъыфӏщ ба? Имамым иужь уитыныр нэхъыфӏщ. Ара? Уеблэмэ, имамым иужь уитын папщӏэ уаджиб гуэрхэр къыщыбгъанэ щыӏэ нэмэзым. Мис а нэмэзым укъыкӏэрыхуауэ ущыхыхьам и дей. Етӏуанэ рэкаату ухэува псалъэм папщӏэ. Уэ удейкӏэ япэрей рэкаату ар, ара? Уэ ар щыс, уэри уотӏысри, аттахьиятым укъоджэ. Япэрей рэкаатым аттахьиятым укъеджэу щыӏэ? Щыӏэ. Ара пэтрэ укъоджэ, укъызэджэр сыт? Имамым иужь уитын щхьа. Тэмэм? Мыдей абы япэжщ. Аращи, имамыр къэтэджыжу щытмэ, занщӏэу укъэтэджыжынра? Имамыр щӏэимамыр иужь уитынращ, жери щыӏэ хьэдис. Тэмэм. Нтӏэ зэгъэнщӏэкӏауэ еплъу щытмэ щэ? Имамыр щысщ. Уэ мыдрей нэхъ тыбогъакӏуэ. А? Щыс хъуну, а? Сыт щхьэкӏэ? Псоми ауэдэ ящӏу щытмэ хъунущ, ауэ ямыщӏу щытмэ хъуну, щигъэуэн. Имамыр щысу щытмэ, уэри щысщ. Ущымысу щытмэ, япэ уищыну. Япэ уищыну нэмэзыр абы икъутэну. Тэмэм? Ар плъагъу хъунущ. А? Куэд хъумэ плъагъуну. Абы итӏанэ абы щыгъуэм де Аллаху акбэр жыпӏами хуиту жиӏэн хуейр. Ар жыпӏэмэ иужь итхэм къыщылъэтыну занщӏэу. Иужь итхэм укъалъэгъуэну хуейракъым, щхьэж езым и ипэ ит сатырым трищӏыхьрэ щытын хуейра. Зыгуэркӏэ цӏыхум имыщӏэххэу къэтэджамэ, тӏысыж хъуну. Аллаху акбэр жиӏэну фэри Аллаху акбэр къэтэджыжыну. Нтӏэ, аращ. Ауэ мыбдей къэувыжакъым имамыр. Ар къэувыжыным пэкӏэ щэ Аллаху акбэр жиӏэри къэтэджыжыну. Къэтӏысыжу ар абдей сыхьэт ныкъуэкӏэ щысынура? Абы зыри ихьэмэ. Сытмикӏи имам иужь уитын хуейуэра? Дауикӏи а япэрей нэхъ нэхъ тэмэмщ абы укъэмытӏысыжыныр. Зэбалейрэ жыхуиӏэхэри хэплъхьэжу щытмэ, цӏыхухэр щыбгъэуэнкӏэ хъун. Тэмэм. Къызэфӏэувэж. Къызэфӏэувэжри япэрей рэкаатыр зэрищӏам хуэдэу етӏуанэри ещӏ, ауэ япэрей рэкаатым Аллаху акбар жыпӏэри къызэӏупхам дей къызэӏупхым, мыбдей субхьанэкэ къыщеджам дей укъыщеджэм, мыбдей Аузу биллахи минаш шейтӏани раджим жыпӏара, мыбдей жыпӏэ, абы щытмэ нэмэзыр псори зыщ-тӏэ, зы ӏыхьэщи, Къурӏэным укъыщеджэми дей япэу щыщӏэбдзэм дей зэ жыпӏэура Аузу биллахи минаш шейтӏани раджим. Аращи, мыбы етӏуанэу къэувыжыр Къурӏэным укъеджэ щхьэкӏэ ар зы ӏуэхугъуэ къыздещтэ. Тэмэм? Аращи, Аузу биллахи минаш шейтӏани раджимыр етӏуанэу жыпӏэкъым. Ара щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏар зы рэкаатым зы сурэ укъеджэу, етӏуанэрей рэкаатым а сурэм ипэ къитым укъеджэну мэкрух жаӏэу. Дауэ щӏыжаӏар? Щӏыжаӏар а зы нэмэзыр зы ӏуэхугъуэу къыздещтэри ара? Ар щхьэхуэу щытатэмэ, а рэкаатитӏхэр зэпычыпауэ щхьэхуэу щытатэмэ, ягъэ кӏынутэкъым абы. Зы сурэм зэ укъеджэу зэман дэкӏмэ, абы ипэ ит сурэм укъеджэ хъунутэ. Ауэ мыбдеж зэпытщи, зэблэбдз хъунукъым ар. Тэмэм? Ари ара? Зэфӏокӏри, уотӏыс. Дауэдэу зэрытӏысыр? А? Зэретэ зэбгъэлъэгъуам хуэдэу. Нэгъуэщӏ тӏысыкӏи иӏэ. Схуэдэ щыӏэ ар? Фэ фщӏэн ӏэджи фощӏэ. А? Иужьрей тӏысыгъуэм дей дауэдэу зэрытӏысыр? А? Зыр а нетӏэ къэдгъэлъэгъуара? Нтӏэ, иджыри щыӏэ зыгуэр? Нтӏэ, ауэдэу щыӏэ? Уэ псори бощӏэ. Тэмэм. Зыри жумыӏэи нэхъыфӏщ, абы къыщыувыӏэ. Иджыри зэ, зэ япэ игъэлъэгъуар зы, мис а лъакъуэ ижьыр зыфӏэтым мыдрей щылъу. Етӏуанэр лъакъуитӏыр модэу кӏэщӏэдзауэ. Ещанэр лъакъуэ ижьыр щыту, мыдрейр къыкӏэщӏэдзауэ мыкӏэ, утес хуэдэу. Итӏанэ-щэ, итӏанэ уи лъэдиймрэ уи кумрэ я зэхуакумкӏэ къыдыбогъэкӏ лъакъуэ сэмэгур. Ауэдэуи щыӏэ, псори хъунура, ара? Тэмэм. Ауэ абы икӏи, абдежым де икӏи а уи ӏэр муэдэу бгъэувмэ, зэран умыхъун щхьа жыхуиӏэ. Абы ухуэсакъын хуей а тӏысыкӏэхэр. Тэмэм? Зэран хъу щыӏэ, атӏэ. Къыптегъуалъхьэ яхэтщ, нтӏэ. А? Иужьрейм дера ахэр зыщыӏэр. А? Хъуну, тӏэ. Пщэдджыжьым пщӏэми хъуну, иужьрей, иужьрей тӏысыгъуэм дей. А? Иужьрей тӏысыгъуэм дей ахэр щыщыӏэр. Языныкъуэхэм, мис а зэрыжаӏам ещхьу, тӏууэ щызэпыудам и дей, етӏуанэм дей ар щыбощӏ, жызыӏа щыӏэ. Аттахьиятэ укъоджэрэ ущысу. Аттахьиятэ укъыщеджэкӏэ уи ӏэр зэрыпщӏыну а жетӏара, е ӏитӏур зыбогъашэри, модэмэ зэбогъэубыдри, мыр къэӏэтауэ къыбогъанэ. Е мы щыр зыбгъэдыболъхьэри, мыри абы ебгъэдыболъхьэжри, мыр къэӏэтауэ къыбогъанэр, а? Мыдрейр ауэ сытми телъщ. Мис апхуэдэу аттахьиятыр укъоджэ. Аттахьиятыр укъыщеджэкӏэ уи ӏэпэр мис мы мыбы сыт зэреджэ адыгэбзэкӏэ мы ӏэпэр? Иӏэ цӏэ гуэр? Зэрагъэлъагъуэрэ? А? Хьэрыпым сэбабэ мыбы зэреджэр. Сэбабэ жиӏэм зэрышхыдэ жиӏэура? А? Модэу ящӏурэ шхыдэхэр. А? Зэрышхыдэ ӏэпэ жаӏэ. Ауэ иужьым нэхъ дахэу фӏаща языныкъуэхэм. Сэббахьэ жари. Сэббахьэ тэсбихь зэращӏыра. Тэмэм? Сытми мыр къэӏэтауэ щытщ. Ауэ умыгъэхъейуэ щыт, хьэмэрэ бгъэхъейрэ? Тӏум хуэдэуи щыӏэ, ара? Нэмэз щӏын зэрыщӏэддзэрэ тхузэхэгъэкӏакъым ар жаӏэ. Тӏум хуэдэуи къокӏуэ. Бгъэхъейуэ къокӏуэ, умыгъэхъейуэ къокӏуэ. Лӏо иджы пщӏэнур-тӏэ? А? Къоблэ къаблэӏым жыхуиӏэм ещхьу. Амыстэ сиренэ кӏэрахъуэти, къаблэм еплъ жери иригъэплъати, къоблэ къаблэм, къоблэ къаблэм жиӏэт. Тэмэм. А? Хэт абы и жэуапыр зыщӏэ? Дауэ тӏум хуэдэуи? Зэм къэбгъэувыӏу. Зы нэмэзыр хуэдэу, адрейм хуэдэу, ара? Сэ жьы фэ куэдыӏуэ фощӏэри, гугъу дывогъэхь. Тӏум хуэдэуи щыӏэщи, ауэ шейх Ибн Уثеймин, рахьимахуллах, абы жиӏэр, а тӏур зэгъусэ пщӏыну ухуейуэ щытмэ, жи. Щыгъуикӏи моду умыгъэхъейуэ щытмэ, умыгъэхъея хуэдэ къокӏ. А? Ауэ дугьэ щыпщӏым и дей бгъэхъейуэ щытмэ, бгъэхъеяуэ къокӏ. Ани зэуэ зэгъусэ пщӏы мэхъу а итӏур. Тэмэм? Аращи, аттахьиятым щӏэдзауэ а иннэкэ хьэмидун мэджид жиӏэм нэсыхукӏэ дугьауэ хэтым де къэпӏэту щытмэ, мис абыкӏэ хьэдисым утохуэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи. Аращи, дэн дей дугьауэ здыхэтыр жыпӏэу щытмэ, التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك жыпӏэу ара? Сэлам кӏэ уолъаӏуэ бегъымбарым щхьа, алейхи сэлату уэсселам. Ар дугьащ, абдей зэ къыбоӏэт. Тӏанэ ассаламу алейна, тӏанэ къыбоӏэт. Тӏанэ Аллахумэ салли аля Мухьэммэд. А? Аллахумэ барик аля Мухьэммэд. Мис ауэдурэ. Итӏанэ адэкӏэ а дугьэ пщӏыхэр Аллахумэ инни аузу бика мин азаби джахьэннэм зэ къыбоӏэт. Мин азаби аль-къабр. Мин фитнати аль-махья валь-мамат, мин фитнати аль-масихи ад-даджджал. Сытми зытхуэхэ хъуура? Ара нэхъ тригъакӏуэр а щӏэныгъэлӏ. Мис ауэдэу пщӏыуэ щытмэ, утохуэ. Языныкъуэхэм зикр къыщыхэхуэм и дей, ани Аллахь Тэхьэлам и цӏэ къыщыхэхуэм и дей, къыбоӏэт, аттахьиятыр къыщеджэм и дей. Аттахьияту лиллах жыпӏэмэ, зэ къыбоӏэт, ара? Уассалавату уаттайибат, ассаламу алейка, айюха наби, ва рахматуллах къыбоӏэт. Ва аля ибадиллах къыбоӏэт. Ашхьэду ан ла илаха иллаллах къыбоӏэт. Аллахуммэ салли аля Мухьэммэд къыбоӏэт. Аллахуммэ барик къыбоӏэт. Мис ауэдурэ. Къывгурыӏуа? Ари хъунущ. Тэмэм. Дэнэ ущыщ уэ? Бахъсэнхэр ауан дыгъащӏ мыбы. Щым щхьэ сы жыбори. Тэмэм. Ар тӏысыну ибжауэ хуэдэу къакӏуа хьэдис. Муэдиз пятьдесят чем-то раз ибжауэ. Тӏысрину. Хэт зыбжа? Сщӏэжыркъым абы хъурей. Мыуэду къакӏуауэ зэщӏыпӏэ щеджа. Ага, сымыщӏэ зэхэзыха. Тэмэм. Мыкӏэ мыстыр зыпкърихыурэ мыбы аттахьиятым къикӏыр. Мис ар абы и мыхьэнэ щыпщӏэм и дей нэмэзымкӏэ нэхъ псэ хэту пхуощӏ. Къикӏым уегупсысурэ. Аращи, аттахьият жиӏэу щытмэ, сыт къикӏыр? А? Тахьиятыр куэд бжыгъэм итура, зыр аттахьия. Тэ? Пщӏэ зыхуащӏым хурагъэхь гуэрура аттахьия. Сэлам епх хуэдэу, ухъухъу хуэдэу, мис ауэдэу. Ауэдэу аттахьият жыпӏэу ӏэл пыту зыхуэфащэр Аллахь Тэхьэлара щыӏэ. Ауэдэу Аллахь Тэхьэлам зыхуэбгъазэ, хэпӏэтыкӏыу, пщӏэ хуэпщӏу. Тэмэм? Мис ар Аллахь Тэхьэлам ейщ боӏэ, аттахьияту лиллах. Акӏэ уассалават, салаватыр Аллахьым ейщ боӏэ. Салаватыр нэмэзхэри къокӏ, нэмэзхэр зыхуащӏыр Аллахьыра. Дуахэри къокӏ, дуари зыхуащӏыр Аллахьыращ боӏэ. Уаттайибат боӏэ. Ар Алыхьым ейщ жыбоӏэ. Тӏэйибатыр къабзэхэра. Къабзэр Алыхьым хуэфащ, Алыхьым ейщ. Ар е Алыхьым езым ехьэлӏа гуэру щытын, е цӏыхум ехьэлӏа гуэру щытын. Езы Алыхьыр къапщтэу щытмэ, Алыхьыр къабзэщ жиӏэ. Сыт ищӏыскӏи, псалъэхэмкӏи, лэжьыгъэхэмкӏи, и сыфэтхэмкӏи къабзэ, къабзэ фӏэкӏаи къабыл ищӏ, езыр щыкъабзэкӏэ къабзэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри зыбгъэдигъэхьэну. Ар уеблэмэ цӏыхухэм я зэхуакуми апхуэдэу. Цӏыху къабзэм хуэфащэр къабзэщ, цӏыху фӏейм хуэфащэр фӏейщ къыщыкӏуэӏа Къурӏэным. Абы ещхьщ, мис ар уи нэгу къыщӏыбогъэхьэр. Мыкӏэ цӏыхухэм я лэжьыгъэм теухуауэ фӏей къабзэ жиӏэу зыхедзыжри Алыхь Тэхьэлам дей нэсынур а къабзэра, фӏейр драхьеину. Мис ар уи нэгу къыщӏыбогъэхьэ. Итӏанэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сэлам ибох. Сэлам алейкэ жыбори. Сэлам ибох жиӏэн лӏо къикӏыр. Лӏо къикӏыр а псалъэм сэлам жиӏэн. А? Яни Алыхь Тэхьэлам зыгуэрым щихъумэну хуолъаӏуэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Алыхьым къихъумэ жыбори. А? Ара сэлам къикӏыр. Лӏо зыщихъумэнур. Дунейм щытетым щыгъуэ гурыӏуэгъуэт ар, щыпсэум щыгъуэ. Зыгуэрхэм щихъумэну. Ауэ дунейм ехыжа лӏо зыщихъумэну щӏэлъаӏуэр. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. А? Щихъумэну къемэт махуэм къэхъуну шынагъуэ. Бегъымбархэм хьэтэ лъэмыжым щызэпрыкӏкӏэ Аллахумэ сэллим, Аллахумэ сэллим. Аращ жаӏэну, я Аллахь дыкъэхъумэ, я Аллахь дыкъэхъумэ, жаӏэу. Мис абы щихъумэну хуолъаӏуэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Итӏанэ и диныр къихъумэну, и суннэтыр къихъумэну. Ауэдэу ухуолъаӏуэ, дуа бощӏ. Ар лъэныкъуэкӏэ укъеплъу, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ Ассаламыр Аллахьым и цӏэхэм щыщ-тӏэ. Щыщ-а? Зы Аль-Хьэшр сурэм Ассалам жери хэтщ а икӏэм дей и цӏэхэм щыщу. Аращи, Аллахь Тэхьэлар къыпщхьэщыт, къыпхуосакъ, укъехъумэ, жыпӏэу ухуэлъаӏуэ хуэдэ мэхъу абдежым дей, абыкӏэ укъыбгъэдыхьэу щытмэ. Итӏанэ хэт Ассаламу алейка айюха набий ва рахматуллахи ва баракату. Аллахь Тэхьэлам и рахмэтри къылъигъэсыну, и берычэтри къылъигъэсыну ухуолъаӏуэ. Занщӏэу епсалъэм хуэдэу бегъымбар сэллаллаху уэ узох жыпӏэу. Ар дунейм ехыжа пэтрэ. Моду укъыбгъэдэт, моду уопсалъэ. А? Ауэ нэмэзым ущытетым и дей цӏыхум къыбгъэдэт хуэдэу уепсалъэу щытмэ, нэмэзым мэкъутэ жаӏауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏ, ара? Ауэдэ гуэр жыпӏэмэ, мыбдей хьэ имыкъутэрэ-тӏэ? А? А? Мыбы занщӏэу уепсалъэ лъапураӏым зыщӏрэ. Атӏэ уепсалъэ хуэдэура? Ауэдизкӏэ Ибн Таймия рахьималлахым зэрыжиӏау, ауэдизкӏэ бегъымбар сэллаллаху боцӏыху, бощӏэ, фӏыуэ болъагъури, уи пащхьэ ит хуэдэу жыбоӏэ жи а псалъэхэр. Сахьабэхэр я зэманым иджыри бегъымбар сэллаллаху щыпсэум щыгъуэ, абдежым дей къыбгъэдэмыту гъуэгу техьа е нэгъуэщӏыпӏэ и унэ щищӏу нэмэз ящӏу щыта. Ауэдэхэм и деж жаӏэу щыта ауэдэ къэпсу. Ауэдэу жаӏэу щыта. Аращи, языныкъуэхэм бегъымбар сэллаллаху дунейм ехыжа иужькӏэ ауэдэу жыпӏэ хъунукъым, атӏэ зэпхъуэкӏын хуей а жыӏэкӏэр. Занщӏэу зыхуумыгъазэу бегъымбарым сэлам изох жыпӏэу мис ауэдэу зэпхъуэкӏын хуей зэрыжаӏар тэмэмым. Ар уеблэмэ Ибн Масӏуд радиаллаху анху ауэдэу къыбгъэдэкӏауэ къаӏуэтэж, ауэ ар модрейр лъэмыӏэсауэ, модрейр зэхимыхауэ ара зыхуахьыр щӏэныгъэлӏхэм. Тэмэм? Адэкӏэ. Итӏанэ уэ сэлам зыбохыж. Яни муслъымэну дунейм тетым сэлам ибох. Сэламу алейна жыбори. Итӏанэ уа аля ибадиллахи ссалихьин, цӏыхуфӏу дунейм тетми, цӏыхуфӏхэр нэхъ хыбогъэщ. Абы хэтщ мэлэӏичхэри, абы хэт жынхэри, ара? Абыхэм щыщу фӏыуэ хэту хъуар абы хыбогъэубыдэ. Тэмэм. Адэкӏэ сыт къакӏуэр? А? Шэхьадэтыр къокӏуэ. Шэхьадэтыр ара диным и купщӏэр икӏи. Кӏуэ, мыхьэр лейуэ зэпкърытхынкъым. Фэри езым феджэж хъуну абы теухуауэ, ауэ тэхьиятыр зэфӏэкӏа иужькӏэ, сэлэуатыр зэфӏэкӏа иужькӏэ дугьэ жыбоӏэ, ара? Сыт хуэдэ дугьэ жыпӏэ? ӏуэхугъуиплӏым ущихъумэну дугьэ бощӏ. Мис ар нэхъ къыхощ а дугьэхэм. Уеблэмэ ар жумыӏэу нэмэзыр сэлам птыжауэ щытмэ, уи нэмэзыр хъуакъым, уи нэмэзыр щӏыж жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Тӏаус щӏэныгъэлӏым жиӏэу щыта и къуэм жриӏэу. Абы укъемыджамэ, уи нэмэзыр щӏыж кӏуэ жиӏэт, а дугьэр умыщӏауэ щытмэ. Аращи, абы хуэсакъын хуей. А дугьэр ӏуэхугъуиплӏым Алыхьым ущихъумэну уелъэӏура? Япэу узэрелъэӏур жыхьэнэмэм ущихъумэну. Ара? Аллахумэ инни аузу бика мин азаби джэхьэннэм жыбоӏэ. Жыхьэнэмэм ущихъумэну. Е абы узыгъэкӏуэну лэжьыгъэ, абы щхьэусыгъуэ хуэхъу лэжьыгъэ уимыгъэлэжьыну, е блэжьауэ щытми, ар къыпхуигъэгъуу, абы и зэранкӏэ абы ухимыгъэхуэну. Мис апхуэдэу уолъэӏу жыхьэнэмэм ущихъумэну. Жыхьэнэмэр дэ мафӏэм и цӏэхэм ящыщ зыура. Нэгъуэщӏуи сыт абы и цӏэр? Саир и цӏэуи къокӏуэ Къурӏэным. Лэза цӏэуи къокӏуэ Къурӏэным. Ар мафӏэм и цӏэура, и щытыкӏэхэмкӏэ зихъуэжура. Жыхьэнэмэри абы щыщ кӏыфӏ ӏейжура, егъэлеяуэ кӏыфӏ. Мис а жыхьэнэмэм теухуауэ щӏэныгъэлӏым мыхьэр ищӏэпхъэщ жери топсэлъыхь. Япэрауэ, жыхьэнэмэр иджысту щыӏэ е щымыӏэ? Фэ дауэ зэрыфщӏэр? Щыӏэ хьэмэрэ иужькӏэ Алыхьым къигъэщӏыжынура? Иджысту щыӏэщ, иджысту щыӏэ. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам уеблэмэ илъэгъуа, ара? Илъэгъуа Къурӏэным икӏи ар къыхуагъэхьэзыра джаурхэм жерит, яни хьэзырура. Тэмэм? Етӏуанэрауэ, жыхьэнэмэр зэи икӏи мыкӏуэдыжу щыӏэ щыӏэн гуэр, хьэмэрэ зэман дэкӏыу итӏанэ кӏуэдыжыну? А? Абы гугъэ зэхэпхауэра? А? Жыхьэнэмэр кӏэух имыӏэура зэи икӏи. Ара, абы теухуауэ иджмаӏ щыӏэ. Абы темыхуэу зыгуэрхэм зыгуэр жиӏами, иджмаӏым ебэкъуауэра, ара езыхэм хуагъэфащэу зыгуэр жиӏамэ, я щӏэныгъэр здынэсым теухуауэ Алыхьым къахуигъэгъун. Тэмэм, пэж дыдэу Ибн Теймие ауэдэ гуэр жиӏауэ къапсэлъ. Ауэ ар зыщӏыпӏэ дей ар къимыкӏыпу, ауэ ар къипх хъуну зэуэду жиӏауэра абы. Аращи, ар абы жиӏэпауэ жыпӏэ хъуну. Цӏыхум и псалъэр зыхуэхьын хуейр нэгъуэщӏыпӏэхэм щыжиӏахэм уеплъыжурэ абы хуэбгъэкӏуэжын хуей. Тэмэм? Шэч къыщыпхьым и дей, мыри къокӏ, мори къокӏ щыжыпӏэм и дей, нэхъыбэу жиӏэм тепщӏыхьыжын хуей. Аращи, нэгъуэщӏ тхылъхэм псом уеплъыжу щытмэ, Ибн Теймие и псалъэхэм ар зэи мыкӏуэдыжыну ара нэхъ къыхэщ. Тэмэм? Ар кӏуэдыжыну абы зэман иӏэщ, жызыӏахэр сыт ар къызыхаха? Къекӏукъым, къезэгъкъым жаӏэурэ. Яни ауэдиз зыр цӏыхум гӏэзаб иригъэшэчыну, дауэ жаӏэ ауэдиз гущӏэгъу Алыхьым хэлъ. Акъылкӏэ хуагъэфащэу ара? Нтӏэ, фэ гущӏэгъу хэмылъура? Нтӏэ, хьэ ауэдэу щыт ар ауэдиз ар игъэшэчрэ цӏыхум? А? Джаурми цӏыхуӏэ псэ хэткӏэ зэщӏрэ. Абы зэман зэщӏыр гуэныхь илэжьам теухуауэ игъэшэчри къоувыӏэж. Зэи зы кӏэух имыӏэу гӏэзаб ишэчыну дауэ? Зи гум ла илахьа иллаллах зэрошынэ нэхъ мащӏэу игъэшэчыну жиӏэу щыӏэ. Ауэ дэ зэмылъара джаур дыдэра къэнэн. Аращ дэ зи гугъу тщӏыр. Джаур дыдэ пэтрэ итӏани ауэдиз. Дунягъэкӏэ къащти, джауру зэрытетар ар егъэлей илъэсищэ, ара? Мобдей илъэс минкӏэ къэува, миллионкӏэ къэува, ауэдизкӏэ шэчыжыну. Ар даже Жэнэтым имыгъэхьэну Тхьэ иӏуащ, джаурхэри Тэмэм. Нэхъ нэхъ тыншыр сыт? Абы жэуап зэрептыну. Ауэ абы ар есэжу есэжу ищӏ сыхуэдэ. Есэжмэ сыт абы и мыхьэнэр? Зэрехьэлъэкӏ хуэдэу, къемыхьэлъэкӏ хуэдэу. Ауэ ар жыпӏэ хъунукъым. Ауэдэу зыгуэрхэр зэсхьэкӏ. Ар жызыӏахэр мис а диным щымыщ къыхэзылъхьара бидӏа бидӏа ӏыхьлы жызыӏахэм ар жаӏауэ щыӏэ. Йосэж жари. Къытемыхьэлъэжу мэхъу мо мафӏэр жи. Ауэ нэхъ пэжыр ар зыхащӏэра عذاب أليم жиӏэмэ зыгъэузыращ щыгъуи. Ауэдэу щытынущ. Уеблэмэ ди псэр хэкӏыпам, дылӏэпам арат жаӏэу. А мэлэӏич къащхьэщытхэм къелъэӏунухэщ. Ди псэр хихыпэну дытхуелъэӏу Тхьэм жаӏэу. Ауэ жэуап къратынукъым. Я фэхэр ису щытмэ, фэ щӏыкӏэ зэрихъуэкӏрэ аргуэру игъэсынущ. Абы сыт къикӏыр? Къикӏыр яшэчынура? Я кӏуэцӏхэри ис псы хуейуэ щытмэ, псым щӏэлъэӏуу щытмэ, кърамыту, къратми псы, псывэщ. Я нэкӏум жьэхалъхьэмэ, я нэкӏур исщ, кӏуэцӏым ехмэ, и кӏуэцӏыр зэхисыхь. Ауэдэу щытынущ. Нтӏэ арамэ, уеблэмэ нэхъ мащӏэ дыдэу хьэзаб зышэчынум и щхьэ къигъэкъуалъэу жиӏа. И щхьэ къыщигъэкъуалъэкӏэ абы и лъабжьэ щыӏэ ар зэригъэкъуэлъэну шэч хэлъ. Аращи, ауэ есэжын жыхуэпӏэр тэмэмкъым. Мыдрейр, мыдрейм теухуауэ джаурым хьэ ауэдиз иригъэшэч жыпӏэу щытмэ, къапсэлъахэм щыщ акъылкӏэ тӏэкӏу уегупсысмэ жаӏэу. Амыхъуамэ, диным къыщыкӏуакӏэ, Къурӏэным къыщыкӏуакӏэ, суннэм къыщыкӏуакӏэ абы шэч лъэпкъ къытетхьэм дауэдэ зэрыщытынуми, абы къыщыкӏуакӏэ ар ди фӏэщ мэхъу. Ар абы къамылэжьатэмэ, Аллахь Тэхьэлам ауэдэ абы иригъэшэчынкӏэ ӏэмал иӏэххэтэкъым. Аллахь Тэхьэлам и захуэныгъэм щыщ. И хеягъэм къекӏукъым ар. Аллахь Тэхьэлам сыт ищӏу щытми, и гущӏэгъумрэ и гьэдылымрэ, и захуагъэмрэ я зэхуакум дэт. Ауэ мыбы щхьэусыгъуэ къапсэлъахэм щыщ джауру и нетра щыӏэ зытращӏыхьа. Псэуа, псэухукӏэ джауру тета дунейм. Джыри псэуатэмэ джауру щытынут. Ауэдэу абы хуейуэ, абы тету лӏэжа. Гъащӏэ псокӏэ сэ сщӏэрэ, зэман имыхужкӏэ ауэдэу щытыну, ауэдэ мурадт абы иӏа. Мис абы тещӏыхьауэ гьэзаби зэришэчыжынур. Нетра псори зэлъытар. Тэмэм? Итӏанэ ауэдэ цӏыхухэр етӏуанэу къагъэзэжатэми, зэрыщытам хуэдэу хъужынут, жи. Аллахь Тэхьэлам я гур ауэдэкӏэ зыхуищӏар абы, къалэжьа зэ. Аращи, мис абыкӏэ уегупсысу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ къыбгуроӏуэ абы и ӏуэху. Тэмэм. Языныкъуэхэм а тӏэ муслъымэнхэм щыщ гуэри кӏуэнущ дэ жыхьэнмэм, ара? Ауэ абыхэм а мо джаурхэм гьэзаб зэрашэчым хуэдэ яшэчыну. Хьэмэрэ абы я гьэзабыр нэгъуэщӏ. Гуэныхьым елъыта нтӏэ. Мафӏэр зы пэтрэ итӏанэкӏи зэхуэдэнукъым зэрашэч. Ар акъылкӏэ уегупсысмэ къыбгурыӏуэкъым. Тӏури зыбгъурыт хуэдэу, тӏури зыхэт хуэдэу, мафӏэм хэту. Ауэ итӏанэкӏи зэхуэмыдэу. Тэмэм? Мис абы къыхэкӏыу языныкъуэхэм мафӏэр муслъымэнхэм щхьэ щыӏэ мафӏэр зыщ, зы жыхьэнэмэ щыӏэ, джаурхэм щхьэ нэгъуэщӏ жыхьэнэмэ щыӏэ, жызыӏа щыӏэ. Ауэ ар тэмэмкъым. Псори зыщ ар, ауэ зэрашэчынур зэхуэмыдэура. Мис абдей дыкъыщыувыӏэнщи, Алыхьым жиӏэу щытмэ, дерс къакӏуэм пытщэжын. Ара, зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Саллаллаху ва саллям аля набийна Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.